Prezidente Repúblika hato'o agradese ba Governu Xina ne'ebé asina akordu hodi fasilita aviaun Aero Dili halo voo direta Dili-Xina fulan Jullu tinan ne'e. Iha serimónia lansamentu voo dahuluk ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta akompaña husi Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Manetelu, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, Embaixadora Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli, inklui CEO Aero Dili, Lourenço de Oliveira. Serimónia lansamentu ne'e rasik realiza iha sesta-feira, iha loron 14 fulan Fevereiru, tinan 2025, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili. Horta hateten, ho koneksaun direta Dili-Xiamen ida-ne'e, ba futuru bele atrai turista husi Xina mai vizita iha Timor-Leste. Ida-ne'e sei loke oportunidade ekonómika, promosaun ba kultura i eransa, no hametin liután kooperasaun bilaterál. Xefe Estadu mós hato'o parabéns ba kompañia Aero Dili ho ninia funsionáriu tomak, liuliu ba CEO Lourenço de Oliveira. Figura ida ke vizaun di'ak, no la ta'uk atu hasoru risku no nia hatudu duni. Agradesimentu, apresiasaun ba Governu Timor-Leste, Governu Xina, ba asina akordu RCJ Dina fulan Jullu tinan kotuk liubá. Agradese autoridade rai-rua, ne'e, Timor-Leste ho Xina, ne'ebé liuhosi sira-nia kometimentu, maka projetu ne'e sai realidade. Ho koneksaun ida-ne'e, Dili-Xiamen, ne'e bele dada turista husi Xina mai Timor-Leste, i ne'e sei loke tan oportunidade ekonómika, halo mós promosaun ba kultura i eransa, natural heritage, i hametin liután kooperasaun bilaterál. Ita hatene, voo ida-ne'e sei rona dala rua kada fulan, depois aumenta ba dala haat kada fulan, depois dala ualu kada fulan. I Aero Dili, ho nia parseiru sira iha Xina, hahú servisu ona, prepara daudaun ona package, ne'e, programa atu hamutuk integra Dili, Bali iha turizmu rejionál. I Aero Dili, ha'u rona duni husi Lourenço, planu atu transforma Dili hanesan hub ida connecting Bali, Darwin, Melbourne. I ita hatene, sei iha, nesesita, ne'e, hadi'a infraestrutura iha aeroportu, ne'ebé tinan-tinan hadi'a, maibé nesesita foti ne'e ba nivel de standard internasionál. Ha'u-nia parabéns maka'as, parabéns mana, warm congratulations ba Aero Dili tomak, staff tomak, liuliu ba Lourenço de Oliveira, nia ema ida ke mehi, ema ida ho vizaun, risk taker. Risk taker, iha tetu hatene, ema ida ke la ta'uk halo sasán ke bele iha risku, nia halo. I liután, nia timorense ida ne'ebé ho orgullu, nia orgullu de timorense. I patriota duni. Tanba nia hatudu nia dedikasaun, nia kometimentu ba inisiativa ida-ne'e. Ba ita-nia governu, ha'u hanesan kleur ona, rekomenda, ne'e, tanba ita hotu koñese negósiu de kompañia aérea, ne'e, la'ós fasil, kompleksu, kompetitivu tebes. Ita hatene, ne'e? I tanba ita-nia jeografia, fuel cost, jet fuel, ne'e? Gazolina aviaun nian, ne'e, ne'e seluk espesiál. I Timor-Leste parese ke karun liu dala rua ou dala tolu tan, i kompara ho Kuala Lumpur, Singapura, Bali. Tanba ne'e, ha'u rekomenda governu para apoia investimentu internasionál, setór privadu nasionál, ke é importante ba ita-nia konetividade, ita-nia ekonomia, mas konetividade ne'e dada benefísiu, ne'e, mai Timor-Leste. sosa, garante kedas 30% fatin iha kada voo. I haree oinsá medida saida para ke aliña, ne'e, folin jet fuel nian ho rai sira seluk besik. No iha serimónia lansamentu ne'e, Diretór Ezekutivu nu'udar mós na'in ba Kompañia Aéreo Dili, Lourenço de Oliveira, entrega prenda ba Embaixadora Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.